Við erum með ofnæmi fyrir uppklöppum þess að reyna alltaf að búa til uppklöppum sjálfur. Það er svo erfitt ef að maður lappar að svið og það er bara allir farnir. Þannig að ég vil að byrja ykkur greiða og svara þig heiðalega. Viljið þið eitt lag í viðbót? Geðvegt, við erum bara til að spila eitt lag í viðbót og fara svo bara út á lífið, held ég, eða ekki? Ok, hér kemur besta lagi okkar. Það búið yndislegt að spila fyrir ykkur. Vondur sjá sem fyrst aftur. Takk að öryggsmiðstöðinni fyrir að vera geðvegt töff fyrirtæki og segja bara, þeir sögðu við okkur, gerðu þið bara það sem þið viljið, strákar. Það nákvæmlega sem við gerum ykkur. Takk fyrir strákar, takk fyrir stöfnir. I'm a trouble boy.